U hop le u ñee manyuñ, u hem bé jô le. Di nla kobol i ngén ini ni kal le, to mut a nsal kikii kii, a kôli ni noi. Hala wee mut a nlama noi. Ngim ngéda i yé le mut a kôli le a noi, le a waa sal inyu i béñge nyemede ni mut numpe. Hala a mpamna mut i ba kunde, i bana ngim ngéda inyu yéé, le nyen a nyi kikii a gwélél ngéda yéé. Jon mut a nlama sal bijek gwéé, a nlama ôô bisélél gwéé, a nlama bañ bee gwéé, a nlama nuñul maok méé, bijek gwéé, bisélél gwéé ni bee gwéé ni nkoñ isi. Noi i nhôla we le u ôt sitok i niñ yoñ ni i mam ma mpémél we. Kunde i ta bé yom ba nti we. U nlama jo sañ i bana kunde. Kunde i yé yom mut a nkadal. Kôt ni kôt i ntek bé tôp ngom. Hala wee mut a téé a nlama noye.